กิ๊บLakalaka. Utheni wabuya eli kangaka ecaweni namhlanje tata? Kwenzeke ntoni? Laa mfundisi phaa uthe mandithandaze eqhakalaka pha. Wathandaza ke. Ndathi mna awunandawo sathana. Awunandawo sathana. Nqundu wakho. Nqundu wakho sathana. Ufuna ntoni enkonzweni uhluba amakholwa? Ungxosha. Hawu ubungena ngagxothwa kaloku uthuka. Uthukela ntoni wena? Amakholwa amcengela ntoni usathana? Ucengelwa ntoni usathana enkonzweni qhakalaka? Usathana fanele bathukwe ecaweni. Azova into yoba simcengi mani ahambe mani. Ngoku kuthe laa mfundisi make ndime kancinci. Eyi, ndajongwa, ndajongwa, ndajongwa libandla lonke. Yho, hayi, ha-a. Hayi tata hayi. Uyahlonitshwa uThixo. Ude uthuke ecaweni. Hayi, becibana mna lacenga usathana. Amakholwa ngoku ayamcenga usathana qhagalakhe. Yiyo le nto usathana eqhubeka esenza izimanga kwezi cawa. Le fama siyamgqosha usathana simcenga imali.